Útvarpssaga á Suðurlandi, FM 99,1. Morgunútvarpið á útvarpi sögu. Alla virka morgna frá klukkan 7 til 9. Byrjaðu daginn í góðaskapinu. Markús og Jói koma þér á fætur. Góðan dag á ný kæru hlustendur morgun útvarpið heldur áfram þennan þriðjudags morgun það 20. og 4. maí í dag það ekki nema réttur mánuður í forsetakosningar 25. júní verður kosið og við býðum spenntir Jói hvernig heldur þetta verði nú allt saman? Löng þögn Jói dottinn út Jói bara dottinn út Já, já, það var einhver teikja nú samband Nákvæmlega Já, já, hvað það við höfum fengið til okkar góða gesti sem ætla að ræða okkur eitthvað allt annað en forsetakosningar Ó, þó, kannski, maður veit ekki, þetta geti tengst þeim eitthvað Pálmi Einarsson sem hefur verið hér hjá okkur síðustu 2-3 daga Hann ætlar að vera með okkur núna í næsta klukkutíman eða svo Til klukka 9 og með honum maður sem ætlar að rýna með okkur í þessa dularfullu arfleið leyndardóma píramídans mikla í Keops og tengslin við Ísland Haraldur Kristján Ólafsson Sælir og velkomin báðu tveir Takk, takk. Já, góðan daginn Hvað segir þið gott? Þeir eru hér með fullt af stórum bókum og þú með teikningarna þínar og pælingarnar Pálmi Já, já, með fullt af gögnum Já Við erum búin að safna þið saman Já, þetta mjög spennandi Já, eða hérna byrjaði að hérna rifja þetta aðeins upp Já Faraðins yfir völlin Sko Þetta snerist bók sem Adam Rutherford gaf út árið 1937 þar sem hann kominga heim til Íslands og flutti fyrirlestur og hérna vildi meina að Íslendinga var ein af týndu ættkvíslum Ísraels eða minnst ættin, Benjamin ættin Já Nú, síðan hefur við verið að reyna að safna þessu saman og ég svona fór að spyrja sko, ok, eitthvað aðrar heimildir fyrir þessu Rutherford eini maður sem segir þetta þannig að hann sé veikt eða það væri þannig Já, hann bara í ruglinu eða Já, eitthvað nákvæmlega. Sem að kannski meira verið að skoða Akkurat mm-hmm. Nú, við hefum sett þetta inn á vefsíðu, fólk getur farið inn á vefsíðu núna Ég mokaði þessu öll inn á síðu sem heitir arfurinn.is Já og þarna vinstra megin valmöðlugar og þar þriðja næsta hinn mikla arfleið Íslands þar eru við búin að safna þessu öllu saman og fyrsta heimildin eins og ég segi það Adam Rutherford og fólk getur lesið sig það sem hann skrifaði píramídann og það sem því fylgdi nú svo önnur heimild og það hann Einar Pálsson fyrirvandi fræðimaður og fyrirvandi skólastjóri málskóla Mímis mm-hmm. hann skrifaði marga bækur rætur íslenskar menningar hann skrifa 12, nefnir við ég var alls ekki inn að 12 bækur og 3 held ég á ensku sem voru mjög áhugaverðar nú svo það Skuggi, þriðja heimild það Jakob Magnús Eggertsson hann var íslenskur rithöfundur og skáld
og hann skrifaði mjög mikið um hérna meðal annars krísuvíku samfélagi sem hann vildi að meina að hefði verið hér löngu áður en að hefði opinbera á landnám átt af áttu stað 1874 Það er mjög merkilegar heimildir um hann. Svo er fjórða heimildin eða við farað þarna inn þá er það er íslenskar galdrarúnir. Þið veitir eins og ægilsjálmurinn eða vegvísir, þessar rúnir sem er og vinsalega líka núna sem tattú eða hvað það er. Skuggi rannsakaði rosalega mikið á þessum, mikið efni til frá skuggum þetta, en leiðu ég fór að skoða þetta og fór að rannsaka þessar rúnir því að eitthvað stað koma hann frá. Ég held mér finnst hæpið að eitthvað hafa í upprunan sínum hér nema það kannski þú Markus og ég og já og þó ekki kannski beinlínis en ef maður skoðar íslensku rúnirnar eða svokallar íslenska rúnir og berðar sama við það sem er kallað innsigli Salomons konungs þá er þetta alveg sláandi líkt og fólk getur séð á síðinni þannig á arvarum.is getur séð sínir svona því sem við erum að tala það eru rosalega líkar Þannig að það er fjórða heimildin og svo er með fymta það er bara hana grein eða skrifin hans Guðmundar Sigurfrey Jónasson forni spátumar píramidans og spátumar gammatestamentsins, kínuðinska launsagnir og Nostradamus og svo frá með þess það er skemmtilega heimildi þar eða um þessa spátuma Nú sjötta heimildin er þessi Giancarlo sem er að leita fjarsjóðum minn á Kili Já. Og nýbúið að vera fréttum í dagblæðinu sjönda heimildin til dæla, já, sem ég til dæla nýbúin að finna en Haraldur gróf upp það er eftir hann Jónas Guðmundsson fyrirvændi alþingismann já hann skrifaði ritgerð sem að hét upprunni landvættana og birtist í tímaritinu dagreiningu fyrst í árgangu 1946 Jónas Guðmundsson var alþingismaður með meiru og virtist að lesið og lært eða skrifaði allavega heilmikið þetta og það er svolítið athyglisvert hann við séð þannig að herrmerki og ættkvísla skipan ísraelsmanna samkvæmt eins og það er talað um þetta í hérna fjórðu Mósesbók Jónas, sko, hann kynnist Adam Rutherford og hittir hann Já Já, hitti Jónas Já, hann hitti hann á sín já. Tíma sko, fór út og meðri sér til Egyptalands með honum En þið farið að neina síðan að sjáuð myndin af hérna, herrmerki og ættkvísla skipan Ísraelsmanna þá stillaðir upp sko, tjaldbúðunum á sínu tíma það eru þrír ættbálkar á hverri hlið og þeir saminast um fjóra fána af 12 ættkvíslum En síðan fyrir neðan þessa mynd þá er landvætt og þingskipan Íslendinga og það sem er aðtilsvært að þetta er nákvæmlega sama uppsetning það eru þrýr á hverjum kanti og sem samtals eru þá 12 og skjaldamerkin eða merkin í hérna myndinir af verunum sem er í skjaldamerkin okkar það eru það sömu og í þessari hérna tjaldbúðina hjá Ísraelsmönnum nema það búið að skipta út ljóninu og það komið dreki inn í staðinn eða ormur og það er ekki ósynlegt að þetta sé meira ormur því í sögum landvættina eftir sturlu ekki, þar segir að þegar drekin kom niður fjalli þá kom hann ekki fljúandi, heldur kom hann skríðandi þannig að það er svolítið áhugavert pæling Síðan fann ég hérna, já, býtum við það hvað það næst, þá er það, já, er hann hérna, Einar Jónsson, listamaður. Það er mynd af hérna fyrsta landnámi Íslands og hann segir að sjálfum sem mynd Einar Jónsson var að pappanum, fyrsta landnámi Íslands. Höggmyndin hans og þar eru landvættinni líka í höggmyndinni. Nú, áttunda heimild þegar ég rætta aðeins um myndum daginn, það var Decode Genetics. Já, einmitt. Að því vorum að ræða það, hérna, þú myndir ekki sitt ef ætlar að fara að raska gen eitthvaðs, þá held ég að fyrirtæki eins og Decode, það er rannsakaða mjög vel og fengið fólk til þess að koma með inn í þá rannsókn. Hvar var sniðast að setja þetta upp til að raska gen? Og okkur var alltaf sagt að þetta var að genin okkar íslendinga var svo hrein, sem þau eru gleru. En ef þú ætlar að finna reyn gena hverju fórstu ekki bara inn í Amazon skói eða eitthvað stara á ættbólk sem maður hefur aldrei séð vestræna menningu
en það var sett upp hér. Og mér finnst það mjög aðeinsvist en sem ég segi, það hefur örugglega verið lagt tölvert í að skoða hvar þetta setja slíkt fyrirtæki niður. Nú, þetta svona rjómin að því sem hann inn á Facebook og við hvetjum fólk endilega til að fara inn á arvin.is og lesa sér til þetta, það verið áhuga á þessu. Já, en, sem mætir hafa. Já, það virðist allan að hafa, það hefur tekið alveg við sér síðan við fórum að tala þetta. Það fólk að hringja og vill ræða þetta og það fólk að koma til mín að ræða þetta. En hafið þið til dæmis rættið eitthvað við sagfræðinga? Nú hafa mjög margir rannsakað þennan tíma sem þarna getur landnámið og aldirnar þar og eftir. Og það virðist þó samt vera sem að miðaldafræðin íslensku sé heilin og meira útlendinga en íslendinga. Já. En samt sem áður þá er þetta eitthvað sem hefur verið skoðað og menn greinir á til dæmis bæði hugmyndir Einars og Skugga. Já. Og ég held að menn sem kannski ekki menn sem svona nánast hættir að kannski kalla þetta þvaður og bull en eru svona sem ekkert sannfærir að þeir séu á rétti leið með þetta alls saman. Nei. Hefur einhver svona samræða að fara fram? Nei, það hefur það ekki, Markus, og það svo sem fólk verður bara að meta það sjálft, það verður bara að skoða þessu gögn sem við búin að safna hana saman. Sjálfum finnst mér þessu gögn alveg svo akkarlega mikil, þetta eru svo mikið efni til þetta, það eru svo margir fræðimenn, góðir fræðimenn, virtir menn og sem hafa rannsakað þetta og hafa farið mjög djúpt onni í þetta allt saman. Ég alls ekki að segja það að ég hafi farið svona djúpt onni í þetta mál eins og mikið af þessum mönnum sem hafa sko lesið, þetta eru menn sem hafa lesið mörg tungumál og lesa mjög gamlar heimildir um þessi mál og reyna að rekja þessar rættir. Já. En þetta kannski segir það sér sjálft og við bara sjáum það í nútímanum og í svona tiltölulega nýliðinni fortíð að mannkynið alltaf á hreyfingu. Akkurat. Og fólk leita sér að betri stöðum til að búa á. Við vitum hvernig þetta gerði varð til dæmis þarna í norðanverðri Afríku að smám saman of yrtum enn jörðina hún skrælnaði upp og dó í fanginu á þeim af því að þeir bara gerðust of djarfir til náttúrunar og þá þurfti að fara eitthvað annað. Akkurat. Er þetta ekki bara svona eðlileg tenging sko að menn hafi hort til annara ráttar til þess að koma sér upp beitilöndum og stöðum fyrir dýrin sín og sjálfa sig. Fært sig til en að því út að spyrja sko eins og með sagfræðina og hverjir hafi skoðað þetta og þar fram eftir götunum að ef við skoðum bara tökum dæmi sem skjaldamerki okkar með þessum landvættum að ég, það nú komið 15 ár síðan ég datt fyrst þessa bók hinn mikla arfleið Íslands og ég heillaðist alveg af þessari bók og undanfærin 6-7 ár hef ég kafað dóldið djúft í þetta. Já. Og hef gert þú er eiginlega að fara að bólakafa í þetta. Ég hef farið svolítið að bólakafa í þetta og hérna, ég er nú ekki sagfræðingur en það er gaman að skoða eitthvað sem er öðru í svo spennandi og er í einhverju mystík. Og ég hef gert mér það að leika að spyrja bæði presta og alþingismenn og aðra svona út í skjaldamerkið hvað þetta þýðir og svarið bara, þetta er einhverju landvætti, þetta er eitthvað víkingadæmi og eitthvað. En svo þegar maður fór að skoða þessa tjaldbúð hjá Ísraelsmönnum og þá blasa þessi merki þarna við, hreint og klárt, merki ljóni sem er hann að austan við tjaldbúðuna sem hefur skipst út og er orðin ormur að dregi í skjaldamerkinu hjá okkur. Nú það getið það í Biblíunum þegar Mósi var að fara eyðimörkina og Júta, ég held að það eru Júta ættkvíslin sem að ljónsmerki fylgdi þeim að þeim sinnaðist við þá og þá var ljónin skipt út og eyrormurinn settur inn í staðinn og þessir landvættir svo kallar þetta er kerúbar sagt biblíunum ég held að sé á 3, 4 með 5 stöðum í biblíunum er kerúbum sem eru verndarenglar hásættis drottins sem að hérna þeim er líst svona í lýsingum. Já, það passar saman við. Það passar alveg saman við, þannig að þetta er eitthvað eld gamalt, þetta er ekki eitthvað sem að fundið upp bara hérna við varðeld hérna austur á fjörðum. Já, ég meina við byggum þetta ekki til. Já, ég held að við byggum, þetta var ekki búið til, þetta er eitthvað eld gamalt. Nei, hann sagði alltaf rétt að Markus, hann sagði alltaf komin alltaf öll eitthvað staða frá. Já, já. Og það er, þegar þú hugsar út í það
eina leiðin til þess að búa til manneskju er að það komi tvær manneskju saman og búa til þá þriðju já. Þannig að við komum öll eitthvað frá Já, og hugmyndafræðin með þá hlýtur að vera Akkurát já. Arfleiðin kemur með og það bara sko, það sem að foreldrar og samfélagi kennir það sem þú byrði í hverju sinni En það verðist einhvern veginn að vera eins og þegar ég hef verið að gera könnun á þessu skjaldamerki að það hefur verið fátt svör Já, þetta en svo ef maður aðeins kíkir út fyrir kassan þá er eitthvað meira þarna En þessar landvættir sem þarna eru í skjaldamerkinu sem að Danakonungur ákvaða að breyta árið 1919 þetta hafði ekki verið skjaldamerki í Íslands fram að þeim tíma þær koma úr heimskringlu snorra Já. Og mættu mönnum þegar mættu Haraldi konungi þegar hann kom og eða þegar hann sendi mann til Íslands og þá þessar verur vernduðu landið Mér skilst ef ég hef desimer rétt til að þá held ég að fyrstu lögin sem voru sett í þessu landi snerust þessa landvætti að fyrstu lögin þau hljóðu upp á það að þegar að skip koma að landi þá skildi taka drega niður úr stafni til þess að styggja ekki verndara eða kerúpa eða sem sagt landvætti landsins Já, var að fara varlega að þeim. Já, þurfti að fara varlega að þeim. En mér veist, það sem mér veist allast, mjög allast virði landvættina er að þeir skulu passa við lýsingarna sem eru í hérna biblíunni. Já. Það er fyrst mér fæll að magna það. Þegar þú verður að skoða það, þá finnur þú þessa herrmerki og ættkvísla skipan Ísraelsmanna. Þannig að það er alveg hellingur á gögnum þetta og mjög gaman eins og hann er að skoða þetta. En eru svona líkingar til annar staðar til dæmis í Evrópu? Það sé að sjáið þið þessa sömu vættir og eru í þessum ættar fánum íslensmanna annar staðar? Það má vel vera að sé Jó, það er það stofar. Eitt og eitt logo af þessu en ekki öll þessi fjögur samankomin Ég meina, þið hefur verið að horfa á sko, þetta voru samkvæmt sögun er þetta 12 ættkvíslir Og það er mjög athyglisvert þarna þar sem hann segir hann Jónas Guðmundsson, fyrrverandi alþingismaður, varðandi Danættina, eina vættunum með Dan. Og það var örninn sem var þeirra merki og samkvæmt honum þá er ég meinum allt sem heitir Dan eitthvað, eins og Danmörk og svo framvegis. Þetta er komið af þessar ættkvísl. Hann rækti... Það er til heimildur um Danættina, hvernig hún fór um Evrópu og endaði svona upp í Danmörku. Þetta er stórmerkilegt, við ætlum að halda áfram og nú ætlum við að því að þú, Haraldur, hefur nú skoðað þetta alveg ofin í kjölin og þú, sömuleiðis, Pálmi Einarsson, að velta fyrir okkur hvernig þessi píramíti í Keops og Egyptalandi tengist Íslandi og þessu sem þeir eru búin að vera að segja okkur núna um stjaldamerkið og þessar vættir og þessar ættir. Skoðum þetta allt saman eftir smástund þeir eru að hlusta á morgun útvarpið á útvarpið sögu og ég sé það bara á viðbröðum að það er margir að fylgjast með okkur Ef við opnaða síma, ætlum við gerin að opnaða síma náðu þig kannski Já, það er spurning hvort við reynum það Jói, kannski blokkaraði, tæknilega er að lögja hjá Jóa Ertu komin eftir? Nei, hann er ekki Nei, hann er bara úti Þannig að, en mögulegt að opna fyrir síman ef fólk vill forvitnast meir þetta hjá ykkur þá er síman okkar 5881994 og eins kannski með þessar bækur sem við komum með ykkur hvort að fólk getur náðu í þær einhvers þar svo er þessi litli bæklingu sem kom út sent á fjórða áratug síðustu aldar hann er nú til Jó, það er allt, þessi leggir inn á allt þetta á þessar síðu arfinum.is bæði senastu tvo útastætti og við sentum sér þennan líka og svo búið að safna hlekkjunum á allar PDF bækurnar sem er á netunum þetta mál Frábært. Við höldum áfram með draugna blik hjá okkur sitja þeir Pálmi Einarsson og Haraldur Kristján Ólafsson og við erum að rýna í leyndardóma píramídans Útvarp saga besti vinu þinn Ertu búin að skipta tímaremina? Eða ætlar að bíða hann til úr slitnar? Þú veist hvað gerir þá? Drífið nú til Nikolai og fáðu nýja tímareim og fría vélastillingu með. Ekki missa af þessu, drífið þig núna. Nikolai, bifræðastillingar, faxafinni 12, sími 588-2455. 588-2455. Er fundu framundan? Öll kaffihúsin okkar bjóðu búð þráðlist net. Bakarameisturinn á 6 stöðum. Bernhöfts bakar í auðlýsir.
Glæni rúnstykki á aðeins 80 krónur stykkið, Bernhöfs bakari, Berstaðastræti. Kemi auðlýsir, haltu róttróni gangandi með örvurum frá Kemi, Kemi, Tunguhálsi 10, Reykjavík. Eru vorverkin framundan, er komin tíma á framkvæmdir í garðinum og þarf að skipta lagnir, er innkeyslan í ólagi eða ertu í byggingahugleðingum. Við bjóðum upp á alla almenna jarðvinnu. Markmið okkar er heiðarleiki og vöndu vinnubrögð. Gröfuverk sími 770-1756. 770-1756. Hreinsun á sængum og kottum, einnig endurnýjun á dúnsængum og dúnkottum. Dún og fýður, Laugavegi 86. Amerísk og öðruvísi, kostur, Dalvegi. Nú hefur gamla góða silikólið fengið nýtt nafn og heitin og resi líka. Það skiptir ekki máli hvort þú ert með nábít eða yðrakvissu. Rannsóknir hafa sýnt að 2-3 matskeir á dag af resi líka kemur jafnvægi á maga og þarma. Mundu nú heitir það resi líka og á einstöku tilboði í öllum apótekum. Útvarp Saga, FM 99,4. Þú verður að hlusta. Það gott ef það gengur kallinn minn að sinna því sem að heitir umhverfinn Því hvað sem þeir segi Kyoto það verðum við bara að sigla okkar sjó Við megum alvörunum mörgum bæta við til að menga upp í kóta kvikindi Þú veist að vel, vinurinn það verður að nýta landgæðin Þú veist að vel, vinurinn það verður að nýta landgæðin Við getum selt þeim nokkur teravött bara ef við sprengjum allar ár og vött Þar hessir hagkerfið alveg út í eitt að selja rafmagni soldið niður greitt Það ennþá nú að koltvísýring sem á losa fyrir góðan túskilding Þú veist að vel, vinurinn það verður að nýta landgæðin Þú veist að vel, vinurinn það verður að nýta landgæðin Er það eina sem að dugir góði minn að treysta vel á stóru fyrirtækin Þau viljað öllum líði fjarska mikið vel og ekki meiða minnstu hörpuskel og ef við leifum þeim að losa úrgangin er þetta öruglega besti vinur sinn Þú veist að vel vinurinn það verður að nýta landgæðin Þú veist að vel vinurinn það verður að nýta landgæðin Þú veist að vel vinurinn Það verður að nýta landgæðin Ó, já, ekki spurning Já, treyst okkur, góði minn Við verðum að nýta landgæðin Já, treyst okkur, góði minn Við verðum að nýta landgæðin Já, treyst okkur, góði minn Við verðum að nýta landgæðin Já, treyst okkur, góði minn Við verðum að nýta landgæðin Já, treyst okkur, góði minn, við verðum að líta landgæðin Já, þetta gæti nú verið mennirni sem að heldu frá Egyptalands norður Evrópu til þess að koma sér fyrir á betri stöðum sungu á sínum tíma Við verðum að nýta landgæðin Við vorum að ræða þetta á þann við gestina sem eru sestir hjá okkur og eru búin að vera hér hjá okkur í smá stund og alltaf vera áfram og koma aftur síðar því að við náðum aldrei að klára að fara algjörlega yfir þetta merkilega mál sem að snerta leyndardóma píramídans mikla og hinna miklu arfleið Íslands Haraldur Kristján Ólafsson og Pálmi Einarsson sitja og eru að fara með okkur yfir þetta allt saman og þetta er svolítið flókið og kannski í stundum erfitt að festa hendur á hvernig við eigum að nálgast þetta
og ég veit að ég fundið það ég fengið mikið viðbrögð frá hlustendum tölvupósta og jafnvel símhringingar þar sem fólk að bæði að deila áhuga sínum á þessu og líka þeim svona vangaveltum sem að það hefur sjálft um þetta mál sumir hafa þetta sagt þetta sinn og bara hindu vitni og kjaftaði og það bara allt í lagi líka en þið hafið báðið skoðað þetta vel og lengi og nú ætlum við svona kannski að vinda okkur í þessi tengsl píramídans mikla sem er, þú lístu nú fyrir okkur í síðustu tveimur þáttum Pálmi hvers konar bygging væri alveg ótrúlega magna fyrirbæri Já. Og ég svona skaut inn þeirri spurningu, ég var semt að tón hvort að það var ekki bara hægt að sjá út úr þessu öllu saman eitthvað af því að við vitum hvernig fór og vitum hvað við erum núna þannig að þetta er auðvitað eitthvað sem að þið verðið eiginlega kannski kafa að stípla með okkur í Já, sko það er náttúrulega tökum aftur með píramidan sjálfan Já, áðurum byrja okay, honum að hérna hnykkja svolítið á því að hver Adam Rutherford var hann hérna var maður sem var eiginlega sendur á vegum bresku ríkisstjórnarinnar og að kosta til að fara og gera rannsóknir þetta er að gerast þarna rétt fyrir seinni heimstyrjöld og þeir voru Bretarnir að pæla meðal annars hvað þjóðurinn var að gramsa þarna í Egyptalandi Þannig að hann var svona sendur svona til að gefa þeim annað auga í leiðinni og fara í rannsóknir og hann þarna í 16-17 ár með 12-15 manna teimi í allan tíman og þeir finna þarna ákveðna mælingu, ég þekki ekki fara von í það alveg strax, en til að gera langasögu stutta þegar að hann kemur út eftir allan þennan tíma og Bretinn spyrir, jæja, og hvað ertu búin að finna út úr þessu? Þá segir hann... eitthvað áþálega, já þetta snýst nú allt meir og minna Ísland þannig að hann var bara látin pakka saman og drífa sér heim Já, það hann, þótti gera nóg gott Hann gaf út fjórar bækur um píramíta sem þið sjáu hérna á borðinu var búin með fimmtu bókina en þegar hann var kallaður heim þá var hún ekki gefin út og í henni þessi kafli sem við höfum verið að skoða hinn mikla arfleifð Íslands það er brotið í hérna brota fimmtu bókinni fljótlega örfáum árum eftir að Adam er kallaður heim þá deyr hann í bílslysi í London sonur hans hafði verið að vinna með honum og ég veit ekki hvort það liðu eitt eða tvö ára milli frá því að faðir hans fellur frá að þá fer sonur hans sömu leið og hann deyr í bílslysi líka í London þannig að þetta er allt svolítið dulafullt mál. Handritið af fimmtu bókinu komið ykkur til Bandaríkjana og við erum búin að gera fyrirspurnir og erum að leita að fimmtu bókinu. Við viljum fá að sjá hvað er í henni. Svona svo átti ykkur að umfangi þess hvað var lagt í þær rannsóknir sem að búið er að gera. Já og bók þrjú sem ég sé hérna, hún er nú mikill doðrandur til dæmis. Þetta er rosaleg gögn. Já, en hvað er verið að segja okkur í þessu bók? Sko, það var eitt af því sem hann kannski, nefndi ekki, en ein af ástæðanum fyrir því að hann var sendur af bresku krúnunni að rannsaka þetta, var einmitt að þeir voru að velta fyrir þessu hvort að Bretar væru ein af ættkvíslunum. Eða þeir sem byggu á Englandi, hvort að væru ein ættkvísl sem að enda þar. Það var alveg pottið til að voru að leita að þessum ættkvíslum hann kom tilbaka og skrifaði þessar fjóru stóru bækur eins og Halli segir og fymta bókin var í bígerð það sem niðurstaðan var alveg hún var alveg klár, hann vildi meina Bretar væri einn af ættkvíslunum fymta handrit er tilbúið, það er bara tínt það er ekki stær í Bandaríkjónum en síðan var þá einn ættkvíslun sem kom stað sem hefði farið til Íslands það var ástæðan fyrir hann kom hingað en þetta mannvirki og það er hérna myndir í þessum bókum sem ég var að sýna gróðan af hérna klæðningunum og fleira þegar fólk fer að rýna þessar myndir og skoða sko, þetta út frá verkfræðilegu sjónarhorni þennan píramida þá er alveg fráleitt að halda því fram að þetta sé búið til með meitl og hamri það er náttúrulega ekki annað þegar maður er búin að vera rannsaka svona mannvirki í öll þessi ár að þá hlýtur hann að vera komið með eitthvað á hreint um það að hann sé á réttri leið og maður spurði sig sko, hvað var það sem að fekk hann til þess að pæla eitthvað sérstaklega í Íslandi hann var nú búin að vera að stúdera mikið, hann kunni biblíun aftur bak og áfram og vitnar í einhverja þrjá-fjóra staði í biblíunni þar sem að tala um Ísland sem eitthvað vonar land
og hann var búinn að hérna finna það út að hérna ef að píramítin væri réttur að þá var tvennt sem að gaf honum vísbendingu hingað yfir að tvisvar á ári, fyrsta nóvember og 11. febrúar þá skein sólin þannig á píramítana að það myndaðist ljósgeisli sem var mjög sterkur og hann dró hreinlega línuna sem að myndaðist frá ljósgeislanum sennilega bara með reglustryggu hérna þvert yfir hnöttin og til Reykjavíkur. Því að hann sagði eitthvað ef að píramítin réttur þá er hægt að treysta því sem að þar kemur fram. Þetta var ein línan bara þetta var bara ein línan mm-hmm. og píramítin gekk undir nafninu Kuti líka því kannist við það að hérna, afi sagði með mann í galnata hérna, strákur hvar er Kutin þinn? Hvar er Kutin? Kuti þín hnífur og mm-hmm. við erum konni með leysernýfa í dag og ef að þetta er leysergeisli eða til að setja þetta í einhverju svona aðra myndir eða aðra pælingar að þá var það sér sagt hann rannsakaði sér sagt hvernig var ættbálkarnir voru búin að þælast um Evrópu mm-hmm. og hingaði upp og svo síðan þessi ljósgeisli frá píramítanum hann dró þessa línu bara hreinlega hingaði yfir Já, nú stein sólin að sjálfsögðu úr suðri þegar að þessi ljósgeisli myndaðist og beintist þá í norður eða hvað hann skein hinga beint yfir þannig að það var ekki möguleiki eins og við vorum að velta fyrir okkur til þessi síðustu viku að draga þennan bara þessa línu raumuna bara hvert sem er það, bara, Nei, það var það sem ég var hugsaði fyrst byrju, hvernig ósköpunum dróða þessi línu ég var það lengi að átta mig á því það var ekki fyrir en að Fred Binns kom hérna að formaða píramítastofnunum í Englandi sem var hérna um daginn að hann útskýrði þetta fyrir mér Já. Hvernig, sko, í rauninni dytti mann í hug við að sjá þetta að það væri hægt að draga línu raunverulega bara, eða til þess að hún væri dregin beint eftir landakorti, þá fær hún eitthvað allt annað heldur en til Reykjavíkur hún væri bara dregin beint í suður eða en þarna eru dregna svona bogadregna línur sem að umlíkja Ísland og svo einn sem fer inn á Mittlandið. Hann er með kenning út frá öðru sökurskötur. Já, hún er rauninni í bogadregin hún er bogadregin út af Kúru, já, einmitt. Já. Það er en þessi geisli, hann myndaðist bara tvisvar ári og það var fyrsta nóvember og 11. februar og hann sást, þessi geisli sást hvaða næfa úr Egyptalandi. Uh-huh. En þessi píramítar, þeir eru orðnir 6-8.000 ára gamlir eða hvað þeir eru, hvernig gátum menn vitað um eitthvað Ísland? Já, þetta er nú ástæðum að ræða þetta það er svo margt margur sem gengur ekkit upp í þessu Já. Og það er ekkit bara þessi píramíta það eru mannvirkið um allan heim sem að maður stendur bara gapir yfir það eru byggingar í Rússlandi sem steinar þetta er svo stóri margur sem þú fer bara að hlæja og það er öllu ráðuð upp bara hár nákvæmt fínt og eins og sé þegar bara að fólk skoða þetta mannvirki píramítan fer bara að googla og skoða myndir af honum og skoða þessa detailna sem er þarna eru, þá sér það bara eins og skoða þetta getur ekki, það er ekki hægt að gera þetta með kopar meitli og stein Nei. Og höggva þetta út Nei, það hefur þurft eitthvað meira til Já, nákvæmnin er bara slík þetta er bara marmara sléttar borblötur upp á sko þúsundus part og millimetr Og þeir voru nýbúin að finna upp hjólið Já, samkvæmt sögunni það voru nýbúin að finna upp hjólið en það er bara Það eru bara mannverki og saga hér út allan heim sem að hún bara gengur ekkit upp með það sem maður talað í dag og menn hafa ekki tala saman. Og svo náttúrulega annað sem að kannski er mikilvægt að hafa í huga þegar við skoðum söguna, menn hugsa alltaf að sagan sé svona einhvern veginn endalaus framvindusaga, það sé að það verði alltaf meir og meir í framfarir, en þetta koma alltaf augnablik þar sem að siðmenningar hrynja og það verða gömul þekking tínist og verkmenning tínist. Akkurat, ég held að veri sko, það er eitt sem að ég hef alltaf að átta mig á í gegnum lífi, en þetta er allt saman sko sækul, eða þetta er upp á endir, á öllu já. Það verðist alltaf upp á endi, bara mínút og dagur eða hvað það er, það er eitthvað sem er upp á svo endi, en það er alveg virðist vera að það hefði orðið eitthvað svona hrun á menningu, já. Og við höfum bara gjörsanlega gleymt öllu við erum bara að fara í algjöld blackout mannkinu að downgreita eitthvað ja, eitthvað gerðist, það er alveg klárt að það gerðist eitthvað allan í mínum huga, það er alltof mikið af heimildum, gögnum, mannverkin sem við getum horta og skoða og við klórum okkur bara í hausnum
Það menn þurfa ekki að vera að rífast um það og segja nei, það ekkert mál að gera þetta með svona hins einn. Menn eru bara búin að koma saman og skoða þetta út frá sko vísindalegu sjónarmið og þeir gapa bara þegar sjá hvernig þetta búið til. Já, og þetta kannski kemur til vegna þess sem að ég nefndi nú áðan að menn búa sér til einhvers konar svona efnahagshrun, það verður efnahagshrun að því að menn hafa gengið aðeins svo langt, gengið hún er í náttúrunni og við það hrynur ákveðin síðminning, hún fer á flakk, hún hverfur á braut og kemur sér fyrir einhvers annars staðar og menn fara ekki að vel, það var ekki allir á sama staðin og þetta sameiginlega minningar þær smám saman hverfa. Þetta góða punktur. Og hvað, þannig að við svona veltum fyrir okkur einmitt, en hvað voru þessir gæjar á þessum tíma að reyna að segja okkur hvað það virðist vera þessi píramíti sé eins og dagatal eða spádómsbók hvað sögðu við daginn hálfi? Þetta eins og hornsteinn á jörðinni já. Með öllum upplýsingum já. Um hönnuðin eða skaparan það eins og almætti hafi komið hérna að skapa jörðina og nelt svo þennan píramíti hérna niður sem hornsteinn til að já, það sem er svo merkilegt við píramítan er ekki bara þetta er hvernig mannvirki heldur eru stærð, hlutföll, teiknireglur og það eru þessar reglur sem að fylgja þessum tveimur stóru tölum sem að talað í sköpuninni það er annars vegar gullnasniðið eða fæ sem er 1,618 cirka og hins vegar pí sem er 3,14 þetta er alveg svakalega merkilega tölur og notaði mikið náttúrulega í starffræði og í vísindum í dag en þegar við fara að skoða píramíta þá er hann hannaður og þetta blasir svo við það er eins og mannverki sem byggt til þess að halda þessari þekkingu í stein og það er nú margir sem hann sagt að bara píramindin í Gísa er bara biblían í stein þetta allar tölurnar sem eru í píramindin þú finnir þar í biblíunni Já, það er ein mýta sem hefur oft verið í gangi og Egyptarnir vilja sko halda því á lofti það er hérna þetta var engin grafkvelving þegar var farið þarna inn það var engin múmía í þessu það var aldrei fundið aldrei, það var aldrei Reitar neitt slíkt í einhverja yngri já, það er kannski einn og einn píramíti sem er eins og grafkvelving en ekki þessi og flestir af þessum stærstu sem að ég hef verið að skoða heimin að það voru enga múmíur í því og þegar var farið inn í þá eins og þennan Keops píramíti að þegar menn ætlaði að sækja demanta og gull og gersemar Það var ekki tanninni nema Nei, það var ekki. Það var ekki tanninni nema gangarnir. En það er svolítið aðlega sem við blöðum við það, Halli, því að það var ekki einu svona sótinn í honum. Nei. Býtum, hvernig listur þetta upp? Eða þú varst tanninni? Það var ekki fundið snefilla sóti inn í þessum píramíta. En það er líka mjög aðlega sem það myndirna sem er á hérna, það er ekki séð myndirna sem er svo heldur á risastóru ljósperu. Ég verið að googla þetta, googliði bara þess að sjáuði þess að myndir, þetta er eins og hann halda á ljósaperu þannig að og það er tilfellt að hérna, heimildum að og fundist hlutir hér á jörðinni sem passa ekkit inn í tímalínuna passa ekki inn í nútíman enga vegin, það er bara, býtum hvaðan kom þetta það eru mjög flóknir hlutir eins og svo tölfur sem er verið að grafa upp á botni hafsins og svo framvegins og menn bara menn í dag þessu bara til hliðar þetta passa hver ekki inn og eitthvað sem menn álita ég vil að geta það verið rafhlöður og alls konar allavega, þannig að sko þessi verkmenning og þessi hugmyndafræði sem býr til tækni að hún gæti hafa verið orðin til á þessum tíma en síðan bara glatast af einhverjum ástæðum já þegar ég eru rosa góðar heimildir eða svona mikið eins og við talaðum veitum Atlantis og Lemuria hvaða menningar heima voru þetta já Það hefur verið það eru sko heimildir frá mönnum að það hefur verið til eitthvað lands í þetta Atlantis og annað sem ég Lemuria og svo bara hörfuðu, þau fóru eitthvað það er meðal annars talaðum hérna Bermuda þríhyrningin í því samingi sem er mjög aðdeglisvert svæði það sem eitthvað gerist þegar fólk flýgur þær í gegn eða siglur á skipum Ég fann nú einu sinni einhverjar gráður sem sett á netinu þar sem var verið að giska hvar Atlantis hafa verið og það var mæleining gefin upp og ég dró línu frá toppsteininum að píramítanum út á þann staðar sem að Atlantis átti að verið samkvæmt þeirri kenningu svo dró ég sömu línu í sömu lengd og hún endaði í Reykjavík frá toppsteini píramítans Já, voru ekki tölurnar sem varst meðhaldið, voru ekki tölur ljósraðars? Jú, það, svo
Ekki í kílómetrum, heldur var þetta í einhverjum öðrum mælingum? Ekki sko gömlum píramítamælingum, að þá var þetta sömu tölutnar og í hraða ljóssins, þannig að þetta verður alltaf duðla fyrir að... Þá var þetta talað þumall, þumallin var mælingin sem maður notuðist í ekkert landi og þumallin þekktu hér, margt annað... Og það var það sem að þessar bækur sem við erum til dæmis að skoða hérna eftir Adam, það, hann var nú ekki einn um þessa sömu, þennan sama útgangspunkt, það voru fjórir aðilar sem voru búinir að vera í sömu rannsóknum mm-hmm. og þetta kemur, þessar mælingar koma út frá tveimur skorum við inngangin í píramítanum, þannig að það var, ég man ekki hvað heitir, stjarnan sem að þegar hún skín, það er ein stjarnan sem skín og myndar skugga niður þessar rásir og þeir fóru að velta fyrir sér með þessar rásir og til að gera langa sögustutt að þá gátu þeir mælt með gamalli egypskri mæleiningu sem sagt ein tomma í egypskri gamalli mæleiningu var eins og eitt ár og þá gátu þeir fara að mæla upp gangana og þá fjallu mælingarnar inn í biblíuna og meðal annars sáu þeir áttu þeir sig á ákveðnum gráðum sem þeir drógu út frá ákveðnum punkt og þá enduðu þeir í Betlehem og meðal annars fundu dánardag Krist mm-hmm. og fleira. Og það er með þetta sem ég skautaði áðan, sko, hvers vegna, nú draga menn þessar ályktanir af því að þeir vita hvernig sagan þróaðist eftir að þessi píramíti var smíðaður og þess vegna kannski möguleiki að bara segja, já, heyrðu, þessi lína hérna, hún táknar þetta, það, þessi lína táknar hitt. En gæti ég vel, ekki vel verið þetta táknir bara eitthvað allt annað? Það getur alveg verið, en það sem að þetta mál snýst alltaf fyrst og enn stum er að það er eitthvað ekki lægi með þess að sög okkar, það vantar eitthvað mikið í þetta. Já. Og það er alveg ljóst eins og sé, bara fólk, bara byggjum aftur fólk að fara og rannsaka bara þetta mannvirki, þá sér það og eins og rannsaknir að Saddam Súðufótt, þetta hann var ekki bara að mæla þetta og skrifa þetta og einhverja glósubók, þetta voru alveg svakalega nákvæmnar mælingar og ekki bara hann heldur fleiri. Nei, þarna voru sérfræðingar á ferðinni sem vissi alveg hvað þið voru að gera, þetta voru engir áhugamenn. Nei, það er þess að sem við fólk kom að skoða vinnuna hans Adam Rutherford sé, þetta er rosalega vel unnið rannsóknarverkefni. Já, gríðalegt verkefni og svakalega mikil gögn og svo er fullt af öðrum fræðimennum sem hafa komið eftir og ekki endilega kannski vita að þessu en byrja sjálfur að skoða og þeir hrista bara hausinn. Já, það er sko meðal annars, sko nú erum við að skoða þarna tengingar þar sem þeir eru að skoða. Adam hafði náttúrulega sérstaka áhuga á því að skoða þetta í ljósi biblíunar og í sambandi við spádóma. Mm-hmm. Svo er fullt af öðrum mönnum sem eru sérfræðingar í stjarnfræði og píramítin passar beint inn í stjarnfræði rannsóknir, hann er hár réttur. Já. Hvað það var þar? Svo við tökum bara fleiri dæmi og víkum að sjóndeildarhingin á hvað hann er að byrta okkur. Já, ég meina það er það sem ég að segja, það er ekkit bara Adam sem skoða þetta, nei, það er fullt á öðrum mönnum og fræðimönnum sem á rannsakan og píramíta út frá mörgum sjónurhornum og þeir kom allir tilbaka og bara já, þetta er mjög athyglisvert mannvirki. En hafa einhverjir og nú þarf maður stundum að mitt að þegar maður er að gera svona rannsóknir og velta svona hluti fyrir sér að heyra hvað andstæðingarnir segja. Mm. Hafa einhverjir skrifað á móti þessum kenningum Adams og fleiri og hafið þið séð eitthvað svona þess? Ekki sem ég hef sem beint á móti Adam eða eitthvað svona þess, en hins er alveg eins og Halli var að segja hann, sko, það er þessi, þeir eru kallaðari þessi Egyptologists, eða þessir sérfræðingar í egypskri sögu og svo kallari mm-hmm. þeir alveg rík halda í þessa sögu að þetta hafi verið grafreitir og erum allt öðru þessi hugmyndur hvað þetta hafi verið mm-hmm. Já, já, og nú, það er mjög algengt og maður svona glottir stundum að því að þegar menn finna eitthvað nýtt sem er ókunnulegt eitthvað nýtt grafið úr jörðu eða menn átt að segja á því að eitthvað er kannski ekki alveg eins og það sýnist vera þá tengja menn alltaf við trúabrögði eða það tengist greftunarsýðum en það þarf ekkert endilega alltaf að vera heldur sko. Alls ekki. Það er svo líka sko fyrir svona vítt og breytt að konungsherbergi það er jafn stórt upp á millimetr eins og mælingarnar sem hafa verið sýndar af hérna helgasta herbyggi úr musteri Salomons og þar sem að kistan stendur, kistan sem er inn í konungsherbygginu,
hún stendur á nákvæmlega sama stað í sömu hlutföllum eins og á tali er að sáttmálsörkin hafi verið. Og það var ekkit lokað á þessari kistu og já, það talaði að þetta tákni upprisuna. Þannig að það er endalaust þetta að grípa inn í mörg mál sem að koma þetta fram. Jó, og það var síðan alltaf bara búin að til sögur það. En það er alltaf eitt er sagan. Við erum alltaf fyrst og fyrst að horfa út líka át bara frá tæknilegum sjónarmiði. Mm. Beðum fólk að skoða þetta út frá tæknilegum sjónarmiði. Hvað við getum og kunnum í dag. En það er önnur mannverki í Egyptalandi eins og Osiris musterið. Þú fyrir að skoða steinan í eins og hvernig þessu raða saman steinunum. Þetta eru jarðskjálft held hönnun sem á að vera þúsundur ára gömul og steinandi er allir upp á sko þúsund sparta á millimetri og hefur ekki haggast á sko þúsundum ára En svona tíminn flýgur og við greinilega þurfum að fá okkur aftur sem bara mjög stjæntilegt og ég veit að fólk hefur gaman að hlusta en nú eru til dæmis píramídar kannski með öðrum hætti byggðir með öðrum aðferðum og líta aðeins öðru sút víðar í heiminum Það eru þekktir píramídar til dæmis í Suður-Ameríku sem að eru reyndar svolítið öðruvísi en svona sam stopna byggingar Mexiko? Píramídar á Tenerife Gaman skildi komin á þetta vegna þess að það eru átján mannvirki á jörðinni í svipum dúr svona eins og píramídar eða sérstaka byggingar sem engin veit hver byggði ef þú dregur belti ringin í kringu jörðina frá Keos píramídarum beina línu Það eru 18 svona mannvirki í beinni línu frá Keos píramídarum. Ringin í kringum jörðina. Páskaeyjar meðal annars. Þeir eru allir á sko 10 km belti eða ekki. Þeir eru ekki alveg nákvæmlega línu. Heldur eru þeir á svona 10 km belti kringum jörðina. Og þetta er allt saman rosaleg mannvirki. Þetta er svo píramídar í Mexíkó. Það er ekkert langt síðan fundið píramídi í Bosníu. Sem á kafi í grasi Já, ég held að vera fjall hann er þrisa sem er starri eða ekki heldur hann Jó, þeir heldur fyrst að þetta veri fjall það er byggður fyrir hliðin á honum Það lítur út þessu fjall Þetta er í Bosníu Já, þannig er allir sko grafin í gróðri Hann er miklu eldri heldur en þessi píramíð í Gísa verið störa Þessi á kafi í gróðri, þú heldur þetta sé fjall Og þeir fundan ekki fyrir að Google Maps kom Menn fóru að skoða loftmyndir Það fannst þeim þetta óðurlega nákvæmt fjall og það búið að grafa inn í hann þeir koma bara gapandi út úr því Það er svo sko, það sem kom manni á spori fyrst, maður las hérna miklu arfi Íslands fyrir 15 árum og hérna fannst þetta merkilegt með þessa ætt og það allt saman og maður hafði ekki meira að vita á þessum píramítum en þetta væri bara einhver gömul hérna, ríku grjótrúa í Egyptalandi en því meira sem maður skoðaði þá var þetta áhuga verðara og það er eins og staðsetningin á Keos píramítunum það er satt hann sé á miðju jarðar ég sagði, come on, hvað meinið með því og það er eins og þetta belti sem ég var að tala um sem ringin í grunum jörðin það er 18 mannvirki á þeirri línu að þú gerir cross band um píramítan að þá ertu komið fjórðunga, fjóra parta og þeir segja sagt, nýjustu mælingum að landmassi ofan sjáar er jafn að flatamáli í hverjum fjórðum hverju sig þetta er stór merkilegt Þetta er þetta, Magnús Þetta var mjög djúft Sko, ef dregur línu frá hliðum píramídans eða eftir krossunum eftir brúninni og varpar þessa línu yfir jörðina þá myndast fjórir helmingar eins og þú tekir bara epli og skærir í fjóraparta landmassin í hverjum fjórðung upp úr sjó Við erum stöður að jafn stór Að flatamáli í hverjum fjórðung Já, þetta er magna Já, það er alveg rosalega magna Það er margt svo magnað í þessu, drengir Þetta er alltaf tóm vitleysa Já, þetta er bara tómt rugg Þetta er bara tilviljun Nei, þetta er rétt sem Markus Þá er þetta sko röð tilviljuna Já Og ef við vildi fara í sko líkinda reikning á þessu Akkurát Ég held sér rosalega litla líkur á þetta sér allt saman tilviljun því ég veit að tala sem þú færð bara út frá líkindareikningi þetta er einn á móti skriljónum að þetta geti verið allt svona fullkomið og bara pottet og menn átti ekki að kunna neitt Þetta er já og það er þá komið aftur að þessu með framvinduna að það eru þessar sveiflur sem að þetta er ekki línuleg þróun mannkynsagan Nei, við sjáum það bara eins og nútíma hagkerfinu við höfum getað að horta á hagkerfinu sveifluna núna senustu 100 ára við sjáum þetta alveg, þetta kemur alltaf í svona bylgjum ekki myndast bólur, svo hrun
bóla og hrun, bóla og hrun. Þannig að það ekki dósunlegt að skilur við sem mannkinn náum með einhverjum toppi og svo krassi það út að einhverju. Já, já, og það eru, menn hafa verið að skrifa að læra bækur einmitt hrun samfélaga og hvers vegna sum samfélög lifa af og halda áfram og stíli eftir sér miklar menjar meðan önnur einhvern veginn bara þurkast út sem voru jafnvel mjög háþróð. Þannig að þetta eru mikla pælingar svo margt í kringum þetta. Þetta er svo skemmtilegt mál, það er alveg rosalega gaman að ræða þetta mál. Hérna, ég Pálmi kom inn og held ég núna hérna, síðast þegar hann var hérna og þú myndist að það núna er ekki alltaf þetta að segja svona eftir á skoða píramítur og segja já það er alltaf þetta sko söguna aftur á bak og tengja hann einhvern veginn. Erlingur Þorsteinsson hefur verið að glugga í þetta með ykkur hann nú starfræðingur og verið svolítið sleipur í að skoða þessu útreikninga. Og hann talaði við okkur fyrir nokkur mánuðum síðan og sagði strákar við skulum fylgjast með núna 3., 4., 4., 4., 2016 við skulum vera á vaktinu og sjá hvað gerist. Já, já. Þriðja eða fjórða. Já. Það er tveir dagar hann. Og akkur sagði hann það? Það var sagði það var því að það var merking í píramítunum fyrir merki, þennan dag. Já, já, hann var með úr hérna, svo, þessu úr kortaklefanum í píramítunum. Og þessar dagsetningar sem koma þar upp, þar eru ekkert sko hvort að verði lokað í Bónus á morgun, það snýst ekkert það. Nei, sem það getur verið mjög alvarlegt fyrir sumar. Það snýst það hvort að sé eitthvað að gerast sem að hafi áhrif á framgang mannkyns. Og þá segir að skulum fylgjast með, hann sagði ég veit ekkert hvað gerist, við verðum að fylgjast með þessar dagsetningu. Hvað kom upp úr hattinum? Panamaskjölin? Já, kvöldi sem að Sigmundu var í Rúf, það já. Var kvöld þriðja og svo var náttúrulega alltaf fullu daginn eftir. Já, þriðja voru byrt og fjórða voru stærstu mótmælin hérna. Já. En ég meina þetta var að hafa áhrif um allt. Þetta var nefnilega Panamaskjölinn ekkert bara hér. Nei, ég er að segja það, þetta er um allan, þetta hefur áhrif um allan heim. Akkurat, og það var það sem að við vorum að Ellingu var að benda á, þannig gætið við svona gert eitthvað því það var merki í honum fyrir þessa dagsetningu. Já. Nú, hvaða áhrif það hefur síðan mér þessi Panamaskjöla á okkar samfélag, við myndum að sjá það, en það er alltaf að þetta var mjög, mér fannst það mjög merkið að þetta skildi gerast á þessum degi, en það getur vel verið að þetta séðan sjálfsögur tilvíðin. Já, það getur allt verið tilvíðin. Þetta er alltaf tilvíðin. Allt tilvíðin, en við ætluðum að rýna betur í hina miklu arfleið Íslands og hver hún getur nú verið í þessum þætti, en við gerum það bara þegar þið komið núna 31. mæ, er spurning, það er svo dagsetning hljómar, það er spennandi. 31. Já, það geti verið eitthvað sem við getum komist á snóður þá og þá ætlum við opna fyrir síma líka og leifa fólki að... Já, ég held að hérna, þetta hefur verið mjög gott að hnykja aðeins betur á píramítrum og Adam, þannig að fólk átti sig á því hvað er á bak við þetta, en við tökum þér eftir tímalínu. Já. En síðan líka núna eins og séðan þegar nú getum við vísa fólk á eitt stað að fara inn á arfurinn.is og þar vinstra meginn er valmynd sem heitir Hinn mikla arfleið Íslands og skoða gögnin sem eru þar og endilega hafa samband við okkur ef það eru með upplýsingar eða meiri gögn eða eitthvað sem við getum bætt inn í þessa súpa á gögnum. Og jafnvel ef einhver sem getur telur sig geta rakið alla þessar kenningar. Já, þá gerir þetta. Mjög spennandi líka að taka þessar rökræðu. Það var líka svolítið gaman að þegar Pálmi sagði mig fyrir nokkrum dögum Halli, ég á hérna gamalt hérna lén sem heitir arfurinn.is við þetta hérna mikla arfur í Ísla, ég ekki að nota það bara til að safna gögnunum saman þannig hún eigið því mörg ár og ekki gert við þetta. Það er tilvíðin líka, að þessi versið sem heitir arfurinn.is sem já, heitir á. Þetta er skemmtileg tilvíðin. Það er að næga að taka í þessu ef við ætlum að skoða tilvíðin endalaust. En gaman eða skildur geta verið með okkur vonandi komið í sessir og kátir að vikuliðinni og haldið áfram að fara með okkur í gegnum þessi flóknum mál. Þetta er, það er líka stundum, af því þetta er svo flókið að þá er einhvern veginn svo auðvelt að missa sig svona einhvern veginn í allar áttir af því það er svo margt sem að tengist þessu. Jó, en það er sem bara skilja held ég grunninn í þessu, þau verum að tala um það eru menn sem segja að upprinn okkur Íslendinga sé ekki réttur, ekki samkvæmt þessum kennslu sem hefur verið kennt. Og það er það sem við náttúrulega erum gang útráða því að ég sjálfur, mér finnst þú að gaman að vita í hvaðan ég kom. Nú ef að sagan er ekki rétt og það er eins og sagan alltaf með papana, það er alltaf sagt sko þegar maður farið eftir pöpunum og þeir tekni niður. Þá fór ég að spyrja, hver var það sem fór eftir? Hver drapa þá? Hvert fóru þeir? Allavega hvert fóru papanir? Það er fullt af sögum og heimildum það hér hafi verið menning. Og hvert fór þá þessi menning? Já, hvað er ummerkinum hana? Akkurat.
það eitt af því sem að þarf að velta svolítið fyrir sér og, og eins kannski hvaðan þetta fólk sem að kom sér fyrir út alla Evrópu kemur, því að nú veitum við til dæmis að fólk af indo-evróskum uppruna býr ekki bara í Evrópu það nýr á Indlandi og, og víðar þannig að þetta eru, það eru svona það eru þessir endalösu fólksflutningar sem eru líka svo áhugaverðir og þá líka á sama tíma menningarflutningar því að menn taka nú eitthvað að þekkingunni sinni og vitneskjunni og menningunni með sér og það er eins og með rúnirnar, galdarúnirnar það er mjög gana að skoða þær skoða hvernig að líti út og googla síðan að sjá hann síðan í hjá okkur innsigli Salamós konungs í Salamós konungs fræðinum er líka annað sem er aðteklis og það er alltaf þess að tvær súlur við erum í sög okkur íslningar eitthvað öndvegi súlur sem hent var í sjóin það ekki í mínum huga er náttúrulega þetta óbúslega skemmtileg tilvílunin að sjálfsögðu en þetta mjög skemmtileg tenging við súlu Salamós konungs og nú ona þessum súlum voru, eru vanlega tvö tákn annað er tilengra sólinu og hitt er tilengra túninu já, og sem eru stærsti ljósin sem eru með þessu jörð Já, og þetta þetta kannski tengist bara því að, að þessari svona samanlegu upplifun okkar af, af að því að jörðin er hér og sólin er þarna og tunglið svo á sínum stað. Akkurat. Og þetta tengist allt saman því að við, við erum öll að horfa til sama himins. Já, ef að tunglið hvað, tvosar í sjóin og ef það var ekki þá var ekki líf hérna nú ef sólin var ekki, þá var ekki líf hérna Nei, nei, þetta hefur allt saman sitt að segja Þetta er bara eins og þetta séu rosalega skemmtilega hönnu vel. Já, og svona ýmsar goðsagnir sem að tengjast alls konar tvendum til dæmis, af því ég tók eftir því að inn á arfinum eru nefnir Ingólf Arnarsson og Hjörleif og nú eru nýjastu vangaveltunum það að þeir séu bara goðsögn, að þeir séu bara svona einmitt gott merki það að sko, hvernig menn hafa búið til goðsagnir af, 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 af nýju fólki þeir eru annars vegar sko, Ingólfur hinn trösti og, og trösti og skynsæmi maður sem að kemur sér fyrir og meðan Hjörleif eru svona óttalegu klúðrari Akkurat. Og þetta er svona þetta, þetta eldir mannkynið ef við skoðum góðsagnir annars staðar þá var þetta sama til þar en það er svo margt sem maður er hægt að skoða í kringum er það að gera að skoða ég sá hérna, datum lýsingu á Benjamínitum sko það voru sko postularnir eða sem sagt fylgjendur Chris voru, voru þetta voru 12 11 af þeim voru Benjamínitar og 12 var, var Júði og það var Júdas Ískariot En lýsingin á Benjamínundum sem ég fann, hún er þannig þegar þetta voru sjómenn, þetta voru svolítið ribaldar, þetta voru söng og kvæðamenn, þetta voru forspáir, berðdreymnir og skyggnir og ljóðelskir. Já, þetta ljóðar Kannast einhver við? Kannast einhver við þessa lýsingu? Gott að hafa ykkur hérna með okkur hlökkum til að sjá okkur að viku liðinni, kæru heiðismenn, Pálmi Einarsson og Haraldur Kristján Ólafsson. Ég vissum að fólk er kannski ekki orðið mikið fróðarætt núti af því að þetta er svo viða mikið og stórt og flókið en ég vissum að það hafi kveikt margar spurningar Og þá fyrir það inn á arfurinn.is Nákvæmlega Og hún lesum til þetta, byrja þar Og svo má hringi inn að vikuleiðinni þegar þið verið hérna með okkur og þá ætlum við að fara betur í hérna miklu arfleið Íslands En við þurfum að kveði í dag, Jói Komin tími til að halda út í nýjan og bjartan dag og vonum að það verði ykkur allir mjög góður og þið getið velt fyrir ykkur á meðan þið keirið í vinnuna eða sitið við tölvuna eða farið í kaffipásur hvað, hver er hinn mikla arfleið Íslands og hvernig tengist píramidin mikli og píramidarnir mikli út allan heim Íslandi en nú aftur, kæra þakki fyrir að vera með okkur eitt viðbót sem ég vil kannski nefna þú nefndir þætti sem heita píramidkót á dögunum já, það var bíómynd Já, og þetta er hægt að horfa á... Það er hlekkur inni á hana líka á þessu síðu. Ég er búin að hlekkja öll gögn eins og ég veit held ég og, og hérna þeir upplýsingar sem eru sem tengjast þessu inn á arfanum.is. Spennandi. Kæra þakki fyrir að vera með okkur slökum til að sjá okkur að viku liðinni. Það verður opnað fyrir síman hér innan skamps. Kannski vil ég einhverju tala um arfleið píramídans mikla við Pétur eða eitthvað allt annað. En svo er það sjálfsögðu frábær dagskrá í allan dag. Við slökum til að vera með okkur aftur í fyrramálið, njótið dagsins og verið góð hvert við annað. Verið sæl. Útvarpssaga, besti vinur þinn. Börnin okkar eru það verðmætasta sem við eigum. Barnatryggingar Allians. Við tryggjum börn. Nú eru þeir komnir, geitungarnir. Intensive Shoots skordýrafælan í hvítu spraybrúsunum vendar þig gegn þeim. Sláðu 3 flugur í einu höggi því Intensive Shoots í hvítu spraybrúsunum
hentar jafnt fyrir börn sem fullorna, verndar húðina og fælir burtu skordýr. Intensive Shoot skordýrafælan í hvítu spreybrúsunum fæst í öllum apótekum. Profil Optik Laugavegi auglýsir 50% afsláttur á öllum margskiptum glerjum. Profil Optik Laugavegi 24. Verktaka fyrirtæki Þak.is tekur að sig þakviðgerðir, þakskipti, þakrennur og niðurföll, þakmálun, stíflulosun, húsamálun, flísalagnir sem og aðra smíðavinnu. Komum á staðinn og gerum tilboð ykkur að kostnaðalausu. Upplýsingar í síma 699-6980 699-6980 Þak.is Verlistin auglýsir, ný sending af blússum og